Laso video abang Jinu Vlogs, Jinu aphan share tha. Dak isi neli seme drone shot ke-en aphan ning hangpik seme neli along ke drone ave lasi. Laso aputhak abang Jinu Vlogs aphan le pa-en nang. Okay, good morning. Kado hensa, adap keme kardom pajirlo. Neli pini abang la chethik pon-etlo. Pini seme Longpli kechok, Chokela famous place. Chokela along risomar ejang, lapen ako Chokela along dak kali kaprek kaprek ariso ejang seme dak kachetongver adim lapen picnic kechover adim. Koran ma pute pini non kedam hasi sitang. Inglong si kedamji binang amatsi, inutvet kedam hai he hadak ke, lasi non abang ke jirpo aphan kangthum la. Jirpo vangpo, lahenlo hem, ne paklang ponpo. La jirpo vangbomlo. Inutvet kedam hai he hadak ke, inglong binang amat lasi. Pu jirpo aphansi nangchingthum ponlo. Pi ha? Oh, morning. Dam ha? Dah, ante. Si non ke hadak adim nanglang dunlo. Kedam sek. Kedam sek ta ne video kuri pondetpo lasi. Mo nangtum ali chinine det tahai. Kevang longle atum an abang ke lasi. Nanglang dunlo. Non ladak kesang ko adim abang ke havar Karbi Riso Nimso ame, Nilip apharman abang ke ladak si bi ponpo adim abang ke high school pusi pu ponpo ladak ke Chokela High School, Higher Secondary adi field along si bi ponpo. Jongsi kaprek Diphu pen hai si vang, Silonijan Kolamati pen si vang pute lapu pen si vangpo. Nit non ke ako Deithor lapen Rongmonghat asor pute lapu pen si vangpo. Lasi non itum abang ladak ali krongthom kachetok dokok. Lasi non itum abang ke lapu si dam nangpo jo. Lapu jongsi si dam pute pameret pen Chokela famous place adim thekdam longpo. Lasi ako laso tovar sek nanglang dunthu non. Ano te nangtum chini pame kapo. Non itum ta abang ke inglong binang lasi ali abang ke upen ta nangtum theklonglo, theklongle det tahai, video abang chat chet apot. Lasi ne back camera pen nangplang ponpo ali koson, ali abang danger o lapu abang. Sungtuni boda ke. Yo. Non laso alangroi ateng pute non itum kedam ke kopilo hadak kedo dai mi, itum chini ma. Langdamte lele prang mate abang comment pidun bom tha laso alangroi mate lahai arlong ateng te kopilo hadak kedo. Latum na chinipo. Chini-et pateng pu nangtum tame la jongsi lahai arlong do o lapen alangroi lason langsamdop pipe dolo pute. Lasi ko ali hen o lasi along pen kesang pon semi dokoklo lasi. To nanglang dun ante. Lahenlo alangroi abang ke jo. Lapu suding lo arlong arlong thek lapen lapu ta jo. Lasi ladak kopilo kedo. Nangtum chini ma? Comment non ali adim lele ko pen seme comment along pibom mo. Lasi netum tame kele apo. Lasi hadak kopisi kedo ma? Adim abang asap dam char te kelelo. Hadak abang ke bike brake pon un-edetlo. Lasi hapu ansi jirpo abang aphan abang pahong kolon lapu ke. Seme rong dopik na, seme lapu ke inglonglo. Mathang ne pu seme thangthe. Lapen non ne kedam abang ke asap tebok katebok abang si dampo. Lasi kelelo nanglang bom tha. Jongsi ako keme keme lang nangji aphan ning hang pute inglong karlu nangji sitame dopik. Sitame pini abang ke ketebok nai abang si paklang pon bompo. To, kelelo nang nang mo. Lasi nangtum jongsi ladak kevang aphan ning hang pute lake Rongkhelan pusi pu ponpo, lapu arong sitame Rongkhelan lake Diphu Rongkhelan ma kali, lake Chokihola Nilip along kedo Rongkhelan aphan si pudam. Lasi ladak vang pute nangtum thang kasiksak ave ladak. An ke ha, an kechotun adim sitame do ladak picnic spot hai non Nilip Development Committee atum abang dak klem pon-etlo. Lasi nang nang ponlo, hai. Lapu ke inglong sai se lo. Lahai ke lang abang ke nangtum matha pon te ajang ne. Lang abang ke ladak, lahenlo. Alangroi, laso lang, arong, alangroi chithingpik lapen hapu non itum athak damlang hadak kopisi do ma, nangtum kadokave chinipo. Lamso phirte. Lasi ladak thangthe ladak rong pen tebokpik kamatha nangji alongson ave lapu. Lapu inglong sitame ladak thang kasiksak ave, thang ajat jat api lahai sitame ave, phere nangne. Rong hadak along an ke rong sai se do. Lapen lapu thak abang ke hem ke avelo sitame ladak pen koson lo meter ke 10 meter along te rong sai se lapen hem sai se hadak sitame pen. Dak nangtum kevang ahut abang ke monit do-o sitame ladak kachingkin ke ladak ta along do, ladak ta along do pen ke hupu. Habe hapu na sitame do, hapu na sitame dolang. Lasi matha nangne. To ako athak le lang nangthu bom. Le dak po adim. Inglong de inglong. Oi. Let o. Non abang ke laso ali lo, mate laso inglong lo kelut pon nangji. Dak pen dak ladak. Oh, te non pen ke dak ke inglong lo ke karlu ponji. Non abang ke longni ali do. Kopi abang si don nangpo lake lapu sitame kaprek prek jek langmepik adim sitame do, ako sitame lapu sitame do. Netum abang ke non ke adap prang nangpo si hapu. Lapu abang ke damdelo, lapu abang si dampo. Lapu abang ke mo next anerlo the-ang-o ahut asonsi paklang ponpo, lasi non abang ke lapu le damthu nang, jongsi nangtum sitame akatebok abang si dam ning hang pute mo non atum kevang sitame manghuri non. Inglong along ke non abang ke kelut nang, kelut nangpo. Kelut nangpo ne matha nangne. The-ang plin. Hup abang lo. Lapu ke hapu athak abang lo kedamji. Sitame itum abang ke lapu abang si dam rongpo. Dak abang ke tebokpiklo. Rong abang sitame tebok het ladak. Thang kasiksak ave. Hello, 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 hello. Ako vangchot pute itum ako ladak. Oh, lapu lo. Lapu sitame isi ali do, lapu sitame isi do, isi ali do. Hapu jirpo dambom lapu, lapu abang si dampo. Laso video abang Jinu Vlogs, Jinu aphan share tha. Dak isi neli sitame drone shot ke-en aphan ning hangpik sitame neli along ke drone ave lasi. Laso athak abang Jinu Vlogs aphan le pa-en nang. Jinu Vlogs alangli langsun hai kepaklang aphan ning hang-o lasi ladak Nilip Chokihola abang te nangtum langsun kethom thek pon longji. Lasi non sitame, non pen lele prem sitame nangthanpo dakpo. Netum inglong si kelut pute lake langsun isi kedampo lasi langsun. Non nangpo nang lasi ke kechengsi alangsun abang si paklang ponpo. Ha, angsong angsong kelang me sitame dopik lang, hadak abang ke ingtuipik lapen thepiklo. Lasi non abang ke adap prang lang pusi aso aber si alangsun abang si nangpaklang ponpo, ladak ke longchor ason sitame. Ladak sitame picnic kevang abang sitame dopik lo. Kadokave kelang longle atum sitame dopik lang. Non angsong lo kaduni hala jirpo pen dap-etlo. Pulo ali abang ke. Among mo hadak abang ke lang sai se lo. Dak pen sitame ase ingreng u ajulong ho. Dak abang ke asap sitame alangchor, longchor ason dak abang ke sitame non jo dak pen tame alangroi ase kethe abang ke. Ekdom lo. Jo, halahai ke abu asap sa sitame la-an ase kethe ajo ketang si non. Anke lapu inglong alu nang-o la. Lang lang momo. Ledappo, ledappo. Picnic kecho adim abang mate hadak pom hene kepaklang adim abang si theklong choji, sitame ladak abang ke theklonglelo, dak abang ke arlong si theklong pon, arlong lapen langsun, langroi ha si theklong pon chotpo. Non kelelo, theklong prangpo. Si arjulong mantum, dak benda. Jo. Hadak abang ke picnic kecho atum sa selo lang. Non dak abang ke the-angpik ladak. Here thai ave. Nangli inutvet le vang sitame chok sitame. Thang dei. Lo. Ito maro. Hala, hello, alangsun. Non adung pen randam sina. Kilo lo. Inglit o. La hello, alangsun. Ladak abang ke. Kechengsi alangsun alangroi lo, BRC rong pen kachitembok het alangsun pute lahenlo. Arong alangsun lake kopilo pute block langsun Rongkhelan waterfall pu lasi. Akelang me jongsi nangtum thekpon longji ning hang lang pute hapu angsong anam ni hadak abang ke. Kangthilangso pen apar akelang me lang hadak abang ke ako Hunatpi langsun pu Jingubok sun paklang hason. Just me akelang me lang lasi non. Tum abang ke ladak BRC abangsi lang konong nangpaklang pon cholor si. Kato kusme share tha laso langsun. Pinang an pachethang sina. Lapen ako ne langsun, Thukela along langsun dopik lang ne seme langsun kaprek kaprek nangpaklang pon iman ning hang la. Seme apo kacheton te pen ajoksi nangpaklang pon longle rek lo. Seme tha chere nai ho dei, chere. Langklo chok te phone camera ke abit pen lo. Pura lo. Laso langsun ingdai hek yo, apar ingtangpik, athepik an. Lapu abang ke thepai sese lo. Ha? Tinggi bang lo. Video bom lo. Kosi adop lang, a-time lang pute. Ojo, iphun chetap lo, iri chang bo po. A-time lang pute nonsi 7 o'clock lang, sitame jo, inglong alangroi, inglong alangsun minang pasi, usam thekpik. Fresh alang abang ke aphi si kebi lo. Lasi non, nanglang mom ta lapu jupo, seme chidu po, lapu tuli tu na. Abreng tangpik. La. Hadak pai, hadak pai, hadak pai. Nonsi 7 o'clock pala, 7 o'clock pensi langsun alang kachingnu pute koson lo. Wow! Wow! Abreng tang o. Lasi Thukela pen famous place. Longphli kechok lo ne pini abang ke paklang lapen seme ako langsun, non langsun si paklang lasi langsun seme ako angsong angsong seme dopik lang. Lasi halaso, non laso langsun pen ako athak tu chet hadak abang lang mi chet, lasi hadak abang ke kepaklang aphan nangtum abang comment lo nangpivek nangji, comment lo. Laso langsun paklang nang, paklang nang ma, paklang nang. Oh, jongsi paklang nang do, paklang nangji pu comment nangpi atum do pulote ne seme bor-ipo, ne seme hello re re ne them abang ke lasi, kevang aphan ne seme chisik ding lo ka seme lasi. Komat jongsi bangso langsun kevang aphan ning hang do pulote pachini non, lapen adim chinine pulote ne seme nangthan nangjapon nangji. Lasi lahelo ladak, re nangne thangthe, rong pen tibok het, lasi the-angdang, jo non seme la, itum la the-angdang si do. Ladak arlong seme thepikpik krengdang, lasi thangthe. Inglong, langsun ke inglong si dolo, lake thoi along ke lason pura. Son lo, rong along ke ave lasi inglong si do pusi inglong ke inglong lo lake arlu, asap ke arlu rangkok lo lasi. Nangtum isi bang aphan ning hang pute bang lo. Pura lo, langsun. Longchor, ladak ke longchor ason seme ladak seme. Abut he-o lapen ajung tangpik laso langsun seme lapen. Non ladak ke APHLC, lake rong alongsi, rong nangkelepo aphan lo laso langsun nangke laso. Langsun seme an rong nangkelepo seme abun tang-o, ajung tang-o pen, te hadak angsong abang ke, ko-an ajung kangtangpo hadak abang ke, lasi. Lasi taha, lasi taha dun pute halaso alangsun seme thekpon longpo lasi. Pini video abang ke la-ansi kangton ponlo. Tangte ako mo next video halaso kopisi kevan nangji ma, Thukela along famous place dopik lang ne, ha seme kevang aphan chesik tanglo, rijilo. Lasi nanglang bom halaso video le nangchohon. To tangte pini abang ke, laso video abang ke la-ansi kangton ponlo. Lapu-an akanghon konat si longdamji nang pen kaprek along.